So, für Lancia gibt's nochmal ein neues Design. So, und jetzt tät ich sagen, pass auf, gehen wir mal zurück und gehen mal ins Finale. Beinhaltet natürlich vier Strecken wieder. Pass auf, ins Finale fahren wir mit was für einem Auto? Nehmen wir vielleicht, weiß ich nicht, den Ford Escort. Und Design nehmen wir mal, ja, da würd ich mal sagen, nehmen wir das da. So, Canyon 3. Ja, und das Finale ist die härteste Stufe, mein ich, oder? Und das hab ich, glaub ich, auch nicht ganz abgeschlossen. Ich hab da 38 von 40 Punkten gekriegt. Also alle Rennen hab ich da nicht gewonnen. Scheiße, was mach ich denn im Moment? Im Moment sind wir Letzter. Ja, jetzt glaub ich, ist's gelaufen, oder? Scheiße. Jetzt sind wir so ziemlich abgeschlagen. Jetzt glaub ich, müssen wir erst mal schauen, dass wir irgendwie noch an den Letzten kommen. Ah, die sind schon da vorne. So, zweite Runden. Also mit dem ersten Platz, glaub ich, wird es wirklich nichts mehr. Da müssen wir schon extrem gut fahren. So, es geht wieder auf den Asphalt. Und da vorne seh ich einen. Zwei Stück seh ich. Das müsste der Peugeot sein und der Ford Escort, oder? So, wir sind wieder da. Fünfter. Vierter. Das müsste der Stratos sein. Also den dritten Platz kann man schon mindestens holen. Wenn nicht sogar einen zweiten. Alter, was macht denn der da vorne wieder? So, dritter Platz. Für den zweiten wird's kompliziert, gell? Der ist schon ziemlich weit vorne. Und der erste, ja, der ist eh schon auf und davon gefahren. Jetzt komm, den packen wir. Das ist der Toyota. Scheiße, den pack ich doch nicht, oder? Nein, ich glaub, das war's. Das war's. Aber immerhin dritter Platz. Wir sind ja ziemlich weit hinten gewesen. Und haben noch ganz gut aufholen können. So, Alpine 2, ja, das ist wieder so meine Lieblingsstreck. In dem fahren wir jetzt auch noch rückwärts. So, Bursche, geh mal weg da. So, wir sind schon mittendrin, halt. Müssen wir grad noch viere kommen. So, wieder Fünfter. Hat die ganz sicher mit dem Viere kommen. Oh ja, wo springt denn der hin? So, den packen wir. Da krachen wir wieder rein. Und wir sind im Moment Vierter. Jetzt sin mer Dritter vor unser Ford Escort und ganz vorne, weiß net, wer is denn des? Vielleicht der Toyota wieder. Scheiße. Na, der Toyota is net, der is nämlich do. Ja, des war nix mit em guten Drift. So, es geht in die letzte Runden und wir sin im Moment Dritter. Des is z'weng. Wir müssen viel weiter viere. Verschwind. Jetzt sin mer nämlich Zwotter. Ja, und der Erste, weiß net, wer is des? Der Peugeot. Kann des sei, gell? Aber der hat do vorne ganz gut Geschwindigkeit dra und der springt do rum wie so e, weiß net. Wer is des? Der Ford Escort schon wieder. Der is mit em dritten Platz scheinbar aa so unzufrieden. Ich kann's em net verübeln. Die Sau, die. Ja, ich glaub, des war's. Wieder nur Dritter. Aber bei der Streck wundert mich des net. So, wieder mal rückwärts auf den tropischen Inseln. Aber jetzt muss emol e Sieger ausspringen, oder? Von de Punkte her sin mer zwar Zwotter, aber en Sieg hammer bis jetzt noch net gemacht. So, du hau mol ab do. Jetzt hätt mer fast übersteuert. Ja, die Kurve nemmen mer weit von außen. Hat aber ganz gut highaut. So, Burschen, jetzt geht's emol weg do. Jetzt kumm ich. Dritter. Ja, die war net ganz so sauber. Kommt der Lancia wieder. Ja, des war ja super. Also so sollte man die Kurven vielleicht net fahren. So, wieder Vierter. Und wir sin in der zwotten Runden. Scheiße, was treib ich denn? Ja, so wird des natürlich nix mit em Sieg. Do kracht er wieder eini. Die sin aber alle direkt vor uns, gell? Wir müssen grad mol sauberer fahren. Also auf dem hier fahren mer die Kurven schöner. Geht des? Hat schon was gebracht, jetzt sin mer nämlich Dritter und haben ganz gut aufgeholt. So, geh weg emol do. Zwotter. War aber net von langer Dauer. Scheißdreck. Ja, des kostet natürlich wieder Zeit. Un Geschwindigkeit. Jetzt kommt die aa noch. Was möchten die dann noch? Ja, ihr seht schon, das Master-Finale hat schon ganz schön in sich. Ich weiß gar nicht, wie ich da 38 Punkte erspielt hab. Oh, das war gut gedriftet. Aber zum Sieg reicht es nimmer. Ja, und wieder mal nur Dritter. Und wir sind nur Dritter, gell, in der Tabelle. Passt doch ganz gut. So, und jetzt fahren wir bei Lakeside. Das ist die Bonusstreck. Die sind wir bisher noch nicht gefahren. Das ist natürlich auch ein bissel schade, es gibt nur eine Bonusstreck zum Freispielen und das ist die da. Wobei die schon sehr geil ist, muss man sagen. Möchte nicht immer. Und ich glaub mal, das wird wieder nix mit dem Sieg, wenn wir nicht viere kommen. Jetzt, Bursche, jetzt hau mal ab da. Jetzt wird nämlich mal Zeit, dass wir viere kommen. Denn ein paar Punkte möchte ich schon noch machen. So, Fünfter. Wir müssen noch ein bissel mehr Gas geben. Wobei ich eh schon am Limit fahr. Also den Finger vom Gas nemm ich schon gar nimmer. Einfach voll draufhalten. Jetzt sind wir zumindest schon mal Dritter. So, vor uns der Toyota. Verschwind, du Penner. So, letzte Runden und wir sind Zweiter. Der Erste ist in Aussicht. Das ist mal wieder der Stratos, gell? Der hat die letzten zwei Rennen gewonnen. Und der Toyota mit enormem Speed, gell? Wie macht denn der das? Das haben wir nicht drauf. Ja, mit dem ersten Platz wird's wieder nix. Wieder ist der Stratos besser. Ja, und somit sind wir Zweiter geworden. Und jetzt bin ich auf die Punkte gespannt. Vielleicht klangt's noch zum zweiten Platz. Ja, hat ganz knapp hingehaut.